Turiko turakora ibishoboka byose kugira ngo turonke indimo zikwiye zivamwo umwimbu. Nkano bamenyesha yuko ihangiro dufise ari ryo gushika ku mahegitari 4000. Dushoboye gushika ku hegitari 4000 birimamwo igikaju kiva mu isukari, dushobora kuronka y'amatoni 35,000, gutyo tukaba turiko turagabanura ikena ry'isukari mu gihugu. Aha murabona n'amatongo mashasha duheruka kuronka kandi ariko arashigwa mu ngiro. Tukaba twizeye yuko uyu mwaka utangura tuba twamaze kugera kuri bwa buringanire twifuza, gutyo mu myaka 2 naho tuba twatanguye kubona ko ikena ry'isukari ryagabanutse. Biribonekeza kandi ku mavuta, ku giterwa kivamo amavuta y'amamesa, navyo nyene ni ca giterwa njabuka amazi. Murabona ko umwimbu nawo nyene ubandanya wiyongera, ariko dufatiye ku mivyaro turiko turaronsa abenegihugu y'ibigazi kugira ngo dushobore kungura umwimbu, kandi turabishikiriza abenegihugu. Hari ikindi rero gikomeye cyane kugira ngo dushobore kugwiza umwimbu impande y'ibyo twavuze by'imbuto, ifumbire cyangwa gukingira imirima indwara n'udukoko. Hariho gutunganya neza imyonga. Mwarayibonye yuko bica biduha amahirwe yuko dushobora kurima ibiringo bitatu mu mwaka, gutyo nta kiringo na kimwe cirima dupfisha ubusa, kuko kera murabizi nko muci abantu baca barera amaboko, bariko barigina umwimbu baronse w'impeshi. Ikindi kandi ni ugutunganya neza isi ndimwa mu kuyicako imikobeko. Ibikorwa byakozwe rero murabona nk'aha hariho amahegitari yababa 4000 by'imyonga yagazuwe. Aha hariho amahegitari angana n'32,000 y'amatongo aciweko imikobeko. Hariho byatumye mwarayibonye dushobora guteza imbere muri ano mezi 6 aheze kuvomera ku misozi no ku mwonga. Hanyuma ubushikiranganji buriko burakora ibyo bushoboye bwose kugira ngo bashobore kuronsa bya bikoresho, twa tumoteri dukura amazi mu mwonga tukayadugana mu mirima cangwe ku misozi, aribyo twita amamotopompe. Izi nizo dufise twategekanye twamaze gutanga, ariko hariho n'izindi zirenga 50 zikiri mu bubiko tuzotanga mu gihe bizoba bikenewe mu bene gihugu. Twavuze yuko rutisunga gusa ibiterwa mbumbarugo, si n'ibiterwa gusa njabuka amazi, hariho n'ibindi biterwa bishasha turiko turagerageza, nk'ibi mubona bita anacardier, bimeze nk'uburo twitamire. Hariho ibiterwa twita makadamia. Ibi ni ibiterwa bishasha turiko turagerageza kugira ngo dushobore gusahiriza novuga ikigega ca leta kugira ngo turonke amahera mvamahanga y'agaciro, gutyo bigatuma na wa mufuko w'umwenegihugu uronka amahera. Ibi rero naho tubikora dutegerezwa kwisunga neza gutunganya neza ibidukikije, kuko iyo navyo tutavyisunze ngo hagire igihungabana, murabizi turashobora kugira ingorane zidasanzwe igihe hatse nk'uruzuba cyangwa hakaza imvura nyinshi. N'aha rero dushira inguvu mu kurondera imivyaro y'ibiti bishobora gukingira koko ibidukikije, ariko n'abenegihugu bagashobora kuyikorako kugira ngo bibabere amahirwe, bya biti bijana n'indimo. Ariko na bya biti bivamwo ari byo by'ivyamwa. Aha rero tutibagiye ni imivyaro y'ibiti kama, kuko nabyo birafasha cyane. Ibi ni ibyo twashoboye gukora muri ayi amezi 6, kuko murabona yuko uburimyi n'ubworozi n'ibidukikije tubijanisha ku neza y'umwenegihugu kandi no ku neza y'igihugu.